Hello, welcome back kuri ase moi la channel te. Ita aro short video ekta loina ahi ase apni khan logote. Moikhan sob encourage kuribole ekta ena kobole ase. Etu ki ase koile toh, ami khan ketia bahar te town khan ke bera time te business kura khan dikhishe koile toh, aro nohoile toh kunuba apple bikai ase, nohoile toh banana bikai ase, nohoile bahar te kapra khan second hand khan bikai ase, nohoile toh eni alak alak business kuri kena ena eman gorom te pani gira time te kuna momo chow bikai kena ena kuna eman morom bi lagi na, toh etu khan dikha time te ami khan para jai kena kinibole poisa nathakile bi moikhan dur para, "Oh, Isor, taikhan la opor te bless kuri dibi de, taikhan la opor te customer bishi ahibole dibi de," koina eneka pratna kuri dibi de. Aro moi tu ki misa kobo, moi jai na kinibole bi napare. Example, ekjon la hat laga para moi banana kinishe koile, ekjon la hat para bi apple kini dile tu kiman bhal ena bhabna kurile bi ami khan kinibole napare na. Means moikhan bi khabole mon najala tu nakini hoile bi moikhan khabole ki mon jai etu kini di hoile bi taikhan la hat para nakini dile bi morom lagi jai eneka ase. Aro kitia toh poisa bi nathaka hoi jai kinibole mon jaile bi na eneka ase. Even kapra hobi, banana hobi, mango hobi, ki la cheez hoile bi na etu karne kunba toh kinibole para khan toh bhal ase, kini dile ekta moikhan bi morom lage koina saile bi at least moikhan tate para taikhan la hat para saman kini dishe koile toh moikhan bi olop toh santi pai na, olop toh ekta manu ke koi thaka nishina manu khan ke di kena manu khan ke bless kuri dishe koile moikhan niju bi eman feel kuri nohoi, eman bhal feel kuri de. Moi toh ena bishi feel kuri. Moi la hat para chutu ekta saman manu ke dishe, manu ke bless kuri dishe koile na, oh, moi tai ke bless kuri dishe na, eneka na, moi eneka feel bless kuri de. Etu nishina apni khan bi ena feel bless kuri thakibo. Etu para apni khan bi kot kot te jaishe koile, aro eneka dikhishe koile toh khali kina para etu nohoi, kini dia bi important ase hoile bi pray kuri dibi apni dur para, apni la mon, apni la heart para, "Oh Isor, tai la jiban opor te bless kuri dibi de, aji etu sob sell kurina jabole dibi de," eneka na, nohoile toh adha para adha hoile bi sell kuri dibi koina taikhan nimite ena pratna kuri dibi de. Moi laga mon te ki bhabna kuri aro moi ki kuri etu apni khan ke share kuri di ase na. Etu karne moi kot kot te beraishe koile bi, even out of Nagaland hobi, niju la Nagaland te hoile bi, kot kot te saman khan ki ki manu khan bika bishi dikhishe koile toh moi bishi morom lage. Aya, poisa thakile kini dile bhal, nohoile toh, "Eku nohoi, moi ena kinile, Isor, etu uncle la opor te bless kuri dibi de, aunty la opor te bless kuri dibi de," eneka na, ena moi la mon para speak kurina, eneka moi la mon para pray kuri di de. Etu karne moikhan laga prayer, moikhan la mon te bhabna kura de, Isor para bi jani, Isor para bi huni. Etu karne ami khan sob manu business kura khan nimite bi, ami khan rasta kot kot te bera time te hoile bi, ami khan pratna kuri dibo lage de. Etu hi ase apni Isor laga kam kuri ase, etu hi ase apni Isor laga mission te khara ase de koina etu hi apni khan opor te janai di ase. Toh thik hai, thank you so much. Kiman jon para moi la etu video sai ase na koina comments kuri ase, thank you. Aro pratna kuri di ase, thank you koina koi di ase. Toh etu moi la short video para apni khan sob manu bless hobo koina moi biswas ase, aro apni khan bi etu nishina hi jabo koina etu hope ase. Thank you so much, and next video te log kuro. Bye bye.